I, ọ na fia. U ma ye kpa? Ẹ o, mẹ kpa. Orhuan mwẹ wẹ ne I tota mẹ. Ẹ wẹ na wa rhie ẹre ude vbe owa nẹ ọ guẹ. Owa nẹ ọ guẹ, uwa rhie uko, uwa rhie ẹre ude. Na wo wẹ ne uwa rrie owa. Ẹ o, I sẹtin kpa. Wa siẹ. Orhuan mwẹ, ọ wẹ ne I tota khẹ irẹn. Rhunmwuda ọnii, mẹ i kpa, ọ wẹ ne irẹn mwẹ, irẹn ma do vba mwẹ. He, he, orhu ibu lọ ọmwa olẹ, orhu ibu lọ ọmwa olẹ. Ọ ma, uwa wa ota kevbe na ya sunu ẹre. Ena mwẹ dee, ẹ dee, because ẹghẹ ne a je na nian, ẹghẹ khian nẹ, ne uwẹ ghi ya rre sin, ẹghẹ ye ban, ẹghẹ khian nẹ nian, ọ khẹke ne uwa rrie owa. Rhunmwuda ena mwẹ khian rre, ẹ khian rre rere, a gha ghi miẹn ghe na, ne ima ghi rre vbe na, uwẹ khian ghi vbiẹ. Ẹ wo ma ni. Uwẹ. Ivie. Vbe ma. Awa. Awa. Ẹ ghi kpe gua khua ẹ. Awa. U vbiẹ ma. Ivie ma nia. Ẹ, u vbiẹ ma na. Ma wa gba wọn da, wa gba wọn da fọn mẹ a. Ma wa gba wọn da fọn mẹ a. Awa ko do gu mẹ si mi ọdọ. Ma wa gba wọn da fọn mẹ a. Nu kẹ na na vbiẹ ma. Wa vbiẹ ma, mẹ kẹ do vbiẹ ji. Ẹ ma gua o, ẹ gua. Ẹ gua nu wa nu wa rrie owa. Ẹ gua. Awa ti wa lalo owa ọvbehe na. Udo ne ọmwa, ọmwa ni rre owa, owa ma gue a rrie. Ẹ ti mẹ khian gu ẹse ye ukpo. I ma do gu ẹse ye ukpo. Anyway, vbene ọ rhirhi a ye, ne izigha gba khẹ vbe ẹgbo, ọ ghi vbene ọ khian ma gbọn. Mẹ ma rẹn ne izigha gba khẹ vbe ẹgbo. Ne izigha gba khẹ vbe ẹgbo, irẹn rẹn. Iwinna ọnii, ọ ma mu imẹ. Emwi ne ọ mẹ gu wẹ hẹn, ọ re wẹ, emwa na, ẹ gua, wẹ ne uwa rrie owa. Wẹ ne uwa rrie owa, a wẹ ọnii tọn unu ni mu wẹ ladian. Gua ne mẹ tọn uwẹ mu ne mẹ mu wẹ ladian. U ti mẹ mu wẹ ladian. Eri kha re, ni tọn mu mu ladian. Emwa khian vbe. Ẹmwata, ẹ gua. Emwa khian. Ọghosa, u tọ vbe tu kpa, owa na gu wẹ. Wọ bọ ya, wọ yan wa. Aya. A wa wẹ nọ. Iyo, ya emi ma wa gbọ. Ọ, wọ orhuan mwẹ nọ. Orhuan wẹ. Ọ, wọ orhuan mwẹ mẹ ji na. A wa wa lalọ wa o. A wa, ọ lalọ wa o. Emwa gua, wẹ ne u kpa. Emwa kẹ. U gha kpa. Wa wẹ ne kpa, e gha rrie owa. Wa gui, a ghi ta ẹmwẹ ẹzọ rre na. Ẹzọ ye sẹ ne uwẹ ye na. Wa gui, a ghi ta ẹmwẹ ẹzọ rre na. Ọ wẹ ẹzọ gbe ọkan, ẹzọ gbe ọkan, ẹzọ kan ye gui khian. Then, a ghi ta ẹmwẹ ẹzọ rre. Wọ gui ẹzọ. Wẹ, la wo wo, la wo wo. Ye dẹ mwẹ ẹghẹ nu ye yọ na okpia, wa wẹ ne uwa rrie owa. Wẹ ne uwa rrie owa, I tama wẹ guan. A rrie owa, a rrie owa, a rrie owa. Anyway, mẹ ma mu ẹre ne ọ gu mwẹ vẹn, ma wẹ ne ọ yi ukpọn abọ sẹ kha mẹ kẹkan. Nene, I gu wẹ gha miẹn ovbi ọtẹn mwẹ ghi guẹ ye uwa. Wẹ gha miẹn vbene ọ wa ru mu egbe vbe sasa. Ọ ye vbe ologbo ne ọ rhie esi. Uwẹ ne ọ lọghọ ọvbokhan ni. Ne uwẹ na guan vberriọ ni. Ọvbokhan ni ọmwa na gbọn ne ọ hia ẹre. Ne uwẹ na guan kẹghe a de wẹ ghe vbene ọ ye hẹ, ghe vbene I ye hẹ. De mẹ ma sẹ evba ne I ya dẹghe emwi eso ne ọ sunu vbe uwa ni, I kha ghe rrie uwa ni ye. Ọvbokhan ni hia gbe, ẹsọn ọkpa na ye ọvbokhan ni miẹn vbe uwa ni. Ẹsọn ne ọvbokhan ni miẹn vbe uwa. I ma yayi ọvbokhan na ye miẹn vbe orre na gha sẹtin miẹn egbe ẹsọn ni. Rhunmwuda wẹẹ, ukpo ne ọvbokhan ni gha rẹn, ra ẹdẹ ne ọvbokhan ni gha rẹn, ghe okhuo ni ghe ọvbokhan ọtuẹn ni, ghe ẹyẹn obiẹ. Ọgbẹyẹn gha lẹ, ne okhuo ẹyẹn ye khian, ọnii ghi do ha. Ẹdẹ ne uwa rẹn ghe, ghe ododo ghe ọ yan. Egbe na ya wa wẹ. Egbe wa wọ mwẹ because mẹ ma vbe na khian ne na ya ẹre. Ọvbokhan ni dẹ do fian o. Ọvbokhan wan, ọ wan. Ọ gha wan, ọ na fian o nẹ, u ghẹ ghe ọvbokhan ni, ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ọvbokhan ne u ghe ni, he will be a wonderful son. Emwi ne ọ yi mẹ ta, na nẹ, ọmọ okpia nọ. Ọmọ okpia, ọ te de aja. At least, egbe asasa, ọ te yi mẹ ta, sokpan wa muẹn, I muẹn, I muẹn. Ne I tama ruẹ, you cannot understand. Ọmọ ni gha te wẹ te ọ sasa egbe ne ebo te wẹ, let this pikin sharp. Ọ gu sharp. That blood is not flowing. Iye, irẹn ma rẹn, zẹvbe I ka tama ruẹ ban, ọ ma rẹn ghe ọvbokhan tuẹn ni ọ biẹ irẹn. Ukpo ne ọ gha rẹn, things will turn around. Ọvbokhan ni, ọ sharp, u bẹghe. Danmwẹ, danmwẹ ọ. Uwẹ gha tama mẹ wẹ ọvbokhan ni ma rẹn ghe okhuo ne ọ biẹ. Ọ ma rẹn. Meaning, ọ te mẹ mu ye kẹ mwẹ ma. Yes. Ohan ma gie ọtuẹn tama ọvbokhan ni ghi guẹ idẹ wẹ, okhuo na biological mother wẹ. Rhunmwuda ọ gha tama ẹn, irẹn tobọ fi ukpokpo ye owa ẹre ọ lele ẹmwẹ. Ẹdẹ ne imẹ rẹn ghe ọvbokhan ni, wẹ ọ de talented, ghe ọ mwẹ ẹwaẹn. I na ta ẹmwẹ eso, ọ na wa giẹ. Ọ ghi rhie ba ro sirra vbe gbẹn do. Ah, na ọvbokhan na, you are so talented. Ẹmwata na. Yes. Sokpan mẹ a sẹ evba vbene u ya yin. Wa ghẹ tọ, as a auntie, ekhue te ekhue wẹ vbe a muẹn na, ẹ nọ. Even ẹdẹ ne I vbe sẹ evba ni, ne I ya miẹn, I te ya miẹn ọtẹn mwẹ ne I na miẹn ọvbokhan. Vbene I nẹ ẹmwẹ ẹsẹ, vbene I nẹ ẹmwẹ ẹsẹ. Ọ ma ladian vbe owa. Ẹ ru owa, de tọ ru owa ladian. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe ovbi ẹre iran na fia fua. Mẹ wa sue eni ẹre. Ẹzọ vbe a ye. Ọ vbe mu ovbi ẹre gie ọhun. Iran rre owa. Emwi ne ovbi ẹre gha ru. Ẹghẹ ne ọ ya rẹn. Uhẹ wẹ la ghi eke nẹ. Uhunmwu ne ọ gie ovbi ẹre wẹ wọ na, ẹ ru. Wẹ do wa. Ne I tota vbe ghẹ, I was confused. Iwegbe, ẹ ọ ma ọvbokhan ni. The time you will know, that boy don blow. Ẹ nọ ra, na. Ọ ma na rẹ. Ide. Ọ ghi okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ ghi gualọ eke odẹ dan ne ọ khian la ruẹ ẹre, ọ khian mwẹ kpikia ẹre. Ọ gha okhuo, ọ fi obọ ye uhẹ rhie lalọ khian, ọ ye unu ẹre talọ ma agbọn. Ẹ, orhuan mwẹ, ọ vba fo enu wẹ tie mẹ ba. Ni na ma rhulẹ dede na te ye imọto ya gbe ivbi ẹre wa vbe odẹ. Ghẹ gu, emiẹn ni, egbe na, ẹko ya wa sẹ. Erriọ wa sẹ na. A khọn mẹ ne erriọ yi a. Emwi ne I ho ni miẹn ba emiẹn ni. Orhuan mwẹ. Ọse mwẹ, lare. Emwi wa gu rre. Ẹ i te zẹdẹ vbe do tuọ, rhunmwuda I wa de ne uwa mu mwẹ. I ghi a gha wẹ gbe ọmwa vbe uwẹ ye na, ọre Nigeria ni mẹ, wẹ I ma miẹn ọmwa sẹ owa na. Vbọ sunu yin? Imẹ rre odọ ni vbe imẹ họn wẹ avbe ladies ọvbehe iran ye sexy grammar ya wan egbe vbe club ọvbehe. Vbọ gua ye vberriọ ni? Ọse mwẹ, wa gui ma gui khọ, sokpan u khian mẹ te vbe gu mwẹ gui, rhunmwuda wẹ vbene I ye owa ye hẹ. I ye owa, ẹ ọ wẹ na rhie opportunity ni nian. Ugbẹn ma ghi miẹn ghẹ, gia ẹvbo rre meeting. Ah, otu na bu sa siẹn mwẹ na. Ẹvbo rre meeting iran ya ta, ya gbe, I ye owa ta, iran ya support ẹre. Mọ khian, a i mẹ nọ khian, mọ ọkpa. Ẹ tu wẹ vbe rre emwa na ba nian, ma koko vbe unu yọ. Mọ ọkpa iran mẹ te wa ta wẹ, emwi ne ẹvbo ta ye ghi ọre. Ẹ i mẹ vbe ya wẹ ọ ma, eni iran ta ẹre ne ọ ye vberriọ ni. Ọse, I ma yayi uwẹ understand mẹ. Ẹ o, de ne uwẹ ọga vbe eke ọ ghi mẹ khẹ owa, de ne uwẹ wẹ ọre ba. De ne I ye owa khian do ta vbe egbe sexy grammar club ọ ghi mẹ. I ye owa, yọn yan sexy grammar club ya, yọn yan ni mẹ a, yan vbene mẹ a fan dẹ ya. Wa ka I ye owa, I ya zi I ye owa ye meeting. Nọ, emwi a ye nọ vbe susu yi mama I bu ẹre. I wa kpa wa fian meeting ye eva. I ghi a take ẹre o. Egbe vbe wẹ mẹ o. Egbe vbe wẹ everybody. Rhunmwuda vbene ọ wa ya wẹ ni, I ghi ghẹ ẹre, iran wa gberra vbe obọ ọkpa na, I wa kẹ mẹ ọkpa, ọkpa na wa mudia sẹ ologan. Mẹ ọkpa na mudia sẹ ologan, ẹ na wẹ ọ ma, eni a rhirhi ta ọ ma vberriọ ni. Ẹ i vbe gu igbe, emwi ne a gha ru nian, a wẹ egbe tie iran. Rhunmwuda mẹ yayi wẹ, rules and regulations na rhie ne iran, ọ ma solid sẹ, ma dẹgbe tie iran, dẹgbe do rearrange ẹre. Erriọ mẹ ghi rẹn vbọ. Better do. Better. Ọ khian wa dede zẹ emwi ne fue khẹ wa. Anyway, emwi nian wa. Ne I ye owa ye, ẹ ne kherhe ne uwẹ wa ya kpa. I ye owa rre. I gha rub cool ọghẹ. I yo de rub cool ele cool. I yo de di ele, I yo so Italiano. Ẹ capisci? Mama, ma vberriọ. Abeg you. A wẹ egbe tie iran, rhie mẹ wa rẹn sẹ vbọ. Ẹ nọ sẹ ẹzọ ni ma. Ẹo, Iwẹ Juwa. A gha ni yi mwẹ wẹ ne uwẹ tota yi, ọ wẹ ye tota yi. Ẹgbẹ Juwa. So wẹ ghi wa rhie obọ gberra ẹre yi mẹ ta vbe owa na. Da wẹ right ne u mwẹ, ne I ghi miẹn a ya khama wẹ wẹ emwi na na nu ẹre wo dẹgbe a wẹ. Da wẹ right ne u mwẹ. A u khin. Ẹ o, ma understand o. Lare, a fe yẹn wẹ. Mẹ ne ọ tun wẹ ne ọ diọn wẹ ne ghi yan vbe nana. Idu ẹ vbe du ọghẹ, wẹ tobọ uwẹ, u vbe ya dee, u vbe do du ọghẹ. Egbe ọkhua. Wẹ mẹ wẹ wan sẹ, wẹ ma sẹ ye wọdọ. A ma gban nọ Ẹgbẹ Juwa. A ma gban nọ. A ma gban nọ wẹ. I rhovbiọ, u deserve ẹre. I rhovbiọ wẹ. Iye, ne, ọmwa gu ẹvbo wu je, ne isi mẹ na rre owa, ọ sẹ ne ọmwa na gu ẹre anu a guan na. Isi mẹ a gha rre owa, ọmwa gu wẹ guan. Fine. Afẹma rre evba. Ẹbọ na ne u tie mẹ na, ya khuẹnnẹ. Yes. Ya khuẹnnẹ wẹ. Ẹhẹn. U ghi mu egbe. Okay? Iye, wa mu egbe vbe na tu wẹ mu egbe. Ne ọ mu egbe. Wa mu egbe rrie, bo khian. Hey. Ne ọ mu egbe wa gbe. Ehe, ita. Ọ fi ukpẹ gie mọ ni sin. Isi mẹ. Iguẹ itu wa nọ ma ma na. Ẹ ni kherhe ọ sin. Ẹmwata, sister, wẹ na wa ghe. Wẹ na wa ghe ne wa wi ro vbe uwẹ si, wẹ na ti wọn anẹ. Ọ gha mẹ nọ na wẹ mẹ na. Wẹ mẹ, ọ gha mẹ wẹ gugu asi, i ho ne uwẹ nẹ na. Ya tama ẹn, I do mwẹ ẹvbo tota vbe agan, ẹ na wa ghe ne mọ nene wẹ ne I tota yọ, ọ tota yi na. Ẹ mẹ na fo unu ẹ na. Ẹmwata. Wẹ na gu isi mẹ guan. Wẹ na ye unu wẹ ni ne ọ ma ma ni, wẹ na ya gu isi mẹ guan. Dẹmwẹ ne ọ ma ta sin. A gha ne mọ mi mẹ tota yi, wẹ na do tota yọ. U mwẹ lucky ghi rre owa sha. Wa kpọnmwẹ Osanobua wẹ kakabọ, wa kpọnmwẹ te uwa ka na erhunmwu, wa na erhunmwu, degbe wa suẹn a na ẹvbo, I ma rre owa. Ẹdẹ ne uwa danmwẹ nonsense ni, ẹdẹ ne I ya rre owa. Te ẹdẹ ne I ya rre owa ne uwẹ mwẹ na, I ya wa mwẹ mwẹ kugbe. Unu fa owa na rre ne uwa lọ wa miẹn, ekhue mu ofo dobọ. Okhuo ma gu wẹ rrie. Just take a look at yourself. Ọmọ ọdọ ma ghi wa. Wẹ, ọmọ okiekie, a ya rẹn na ya kọ. Ẹn? Egbe ya wa wọ mwẹ. Iro han mwẹ nẹ, ẹko mwẹ ya fe wa vuọn ni ro. Iguẹ idẹ, iguẹ iduwa. Ọta ne ọ nọ mwẹ na wegbe sẹ mwẹ egbe. Unu ẹghẹ mẹ i sẹtin ya mu ẹlẹ nẹ. Hey, Osanobua mwẹ, a guan unu a kha o. Erha ọvbokhan mwẹ, ọtiọnmọ na, ọ nene ya fẹ, ọ na ma ẹnẹ. I ye fi ebeleku, I ye fi eki. Hey! A miẹn sokpan ọ ma rrọọ. I gha re wa tie ọvbokhan na ni wa gu ẹe guan. I ya yọ na ma mwẹ sẹ, ọvbokhan na wo nẹ, kua bu ẹre ya khian olila. Hey! A guan unu a kha. Rhuanmwẹkọ. Rhuanmwẹkọ. Ọmwa na gbọn. Okay. Erha vbene uwa de mwẹ na na, ọni mwẹ so. Wa gha mu ọkhọkhọ ne ọmwa mwẹ tọ ma. Wa mu ẹwe mwẹ tọ ma. Imẹ ya sẹ egbe ọmwa na. Eya miẹn. Iran ghe ọtuẹn vbe owa. Sokpan imẹ gha gu mwẹ guan ghẹ iguẹ iduwa. Ọ khama mwẹ wẹẹ, Usemwa, u ya sẹ eso ne ọ ma kpẹgbe. Ire. Rẹn gha danmwehọ vbene u ya gu ọtuẹn gua rẹn vbe ọvbokhan mwẹ. Zẹvbe aro iyobọ kherhe ne ọ vbe do gua ẹre. Lahọ baba, I de uwẹ rhie igho nẹ ne ọ rhie gie mwẹ a? Ọ ma esi ba. Rhunmwuda, I ma miẹn vbe asọn, I ma miẹn vbe avan, chichi, I ma ya ọkan. I ma ya ọkan, de te imẹ ya ọkan, ẹvbo ni tọ wẹ, miẹn, ọmwa wẹ ni rhie guẹ o, iran vbe wẹ wẹ ẹse. A rhie igho ni mẹ, mẹ na rhie tota sia. Ọ ma, 1 naira, I ma ya ọkan. Wẹ ebe ka na miẹn na, a si a iran wẹ emwi lẹ. Ẹwẹ dọ vbe uwa khian wa rhie ru, wa rhie la obọ rre. I ma kha vbe rhie ne igho ne ọ tọn ne ọ rhie nuẹn. Ọ ma rhie nẹ. Ẹ o. Sokpan ọ te nọ wọ rhie nẹ. I ghẹ rhie nẹ, wa rhie dọmọ obọ sẹ. Wẹ zin egbe nẹ unu amwẹ. Ọ ya mwẹ ta. Ọ egbe. Agbera ẹwa nẹ, ne I ho ne I khama wẹ, ẹ i na khian wẹ, ọrọmwẹ ọnii ọnii wẹ iyobọ ni, ne I wẹ nọ. Wa dia wẹ. Orhuan mwẹ te wa dia wẹ. Vbe ọ rere a ye, ya gualọ 1 million naira rhie nuẹn. Ne u ya ke oya kherhe ne ọ vbe ru egbe ni. Baba, 1 million naira kpọlọ gbe. Igho ne ọ wa oya ne imẹ wa gualọ na nia, oya ne ọ rhie nẹ na nia, ọ ma gberra like 200,000. Yẹ wẹ rre 200,000 ye evba ni wa nẹ, then 250,060 naira. Ọ wa problem wa nẹ. Wa ya wa miẹn ọnii nẹ. Ye 1 million naira, 1 million ma kpọlọ gbe. Eyo, wẹ a ti rhie 1 million naira ni mẹ. Ọnii e problem ne a rria na, ne ọ khian lele mwẹ vbe a dia guan rria vbe solve ẹre nẹ. Ọmwa mwẹ, wẹ khian vbe ọmwa vbe ne yi. I wi gha help wẹ vbe 1 million naira. Wa tama mwẹ wẹ 250 naira, 60 naira kọbọ. 60 kọbọ. Tua dia wẹ. Obọ gbọn. Ẹ ma tuọ tuẹn. Orhuan mwẹ, ẹ i rhunmwuda igho rre, a ya ọmọ ne uwẹ na, a ya ne uwẹ nẹ, wẹ wa mu akhian property ọwẹ ni. Ọ ghi igho ne u gha ta ban na wẹ, wa khian wa rhie igho mẹ, wa ru ẹse wa mẹ direct. Ẹre ne ọ do a lobọ lobọ ni, I ma i gualọ egbe ọnii vberriọ. Ne ọ na rhie igho nuẹn direct. Wẹ rẹn ẹdẹ a? Ọdafẹn mwẹ nọ. Ọ khẹke ọ gha khian rhie igho nuẹn, ọ ghi rhie ne imẹ ne imẹ rhie ne uwẹ, rhunmwuda ọdafẹn mwẹ nọ. Wẹ ọ ọtẹn mwẹ. Ekẹ imẹ, ọ khian la miẹn nene igho. Ọ gha ọdafẹn ruẹ, ẹ orhuan mwẹ nọ. Ẹ orhuan mwẹ nọ. Orhuan wẹ nọ. Ọ gha ta vberriọ ni, igho ni, u miẹn. Mẹ miẹn igho ni. Igho ni wa rhie nẹ ni, ẹ miẹn obọ ọmwa la rhie nẹ. Kevbe wẹ, e 1 million wẹ ta ni, ọ digbagbe, vbe ọ ya ru? Vbe ọ ya ru? Iran gua ka, wẹ ke gbe igho ni dẹ. Ẹ rọ rhie ra nọ ke wẹ yin unu rria. Adia, ọ rhie 1 million nuẹn. Ena ku dobọ na. Wẹ ma wẹ ghi la wa na, wa i do ru na. Vbe ikporo ne ọ sẹ ugbo wẹ a? Ya, ọdafẹn mwẹ nọ. Orhuan mwẹ re nọ. Ọ ma kan mẹ kan wẹ. Wẹ rẹn ẹdẹ a? Ẹ ọdafẹn mwẹ nọ. Ẹ ọdafẹn nọ, orhuan mwẹ re nọ. Ẹ ọdafẹn mwẹ nọ. Emwi ne imẹ ta wẹ ne ọ ru, ẹ ọ khian ru. Ya wẹ wẹ nọ, ẹ wẹ nọ, ya wẹ nọ wẹ nọ, khian na wẹ nọ. Rhunmwuda ne ogun khẹ ọsẹ egbe ma tọn. Rhunmwuda ghẹ da gbọ ghẹ gue wẹ. Ya ru. Ẹ, u ma understand wẹ. Orhuan mwẹ la ọ dẹdẹ ne ne gha ready. Kama wẹ, wa viọ ẹzọ kua. Irẹn wẹ ẹzọ ne ọ rre uwa ẹwẹ kpo, ọ rre uwa ta ẹmwẹ na na, a gha rhirhi gia na ya fẹ ẹrin otọ rre. Ọghe orhuan mwẹ na mẹ rhie ghẹ ne uwẹ ta na. A gua ẹre ẹre nuẹn. Ọnọ na. I ka ye vbe khama wẹ nẹ, gie ima miẹn egbe rria khuẹ vbe office. Ne u do rhie nene 1 million. Orhuan mwẹ, rhunmwuda wẹ khian na do rhie igho ni. Rhunmwuda ẹmwẹ obi ne ọ wa ladian mẹ vbe ọba. Ọsẹ. Ya vbe de do rhie, ya, a rhie ọmwa sa. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọ yan mwẹ nẹ. Igho ni, ọ do ye nẹ. Ẹ rhie ẹre nẹ, irẹn wẹ rhie ye owa, mẹ wẹ rhie ye owa. Ọsẹ, egbe a tọ vbe nẹ, ọsẹ. Ovbi iyuẹ nọ ne u fẹ kua nẹ. Ẹguae ka. Ọsẹ. Igua ke 1 million. Wẹ ne u do. Ide. Wẹ ne u gua ni ni. A deghẹ ọ ru owa na, wa rhie nene igho owa mẹ. Ẹ ya la wa. Wa la wa. Ọmọ, ya fi ẹre kọ werriẹ vbe owa ma. Ya fi ẹre kọ werriẹ vbe owa. Orua mwẹ ghẹ da yan rre fridge, wa ne u mu rre gun ya ka follow up nẹ. I ka vbe call ẹ, ẹ mu efun. Hello. Mike. Ẹhẹn. Iji o call mwẹ na wẹ na rre meeting by 4 o'clock. Yeah. By 4, I will call you back. I will call you back. Yeah? I will call you back later. Where do I work soon? Baba, I gha sẹ ugbo mwẹ kọda. Ebe owa na ni ye egbe wọ mwẹ, ya mu emwa agbọn mwẹ. Rhunmwuda I sẹtin gha rre owa na, I rre owa erha mwẹ, ọ i na miẹn wẹ ọ viẹn ẹre khin mwa. I can't. I just have to go. Are you with your senses? Baba, ena ye ne ọ sunu owa na, ọ ma sẹ ne ọ ma lost the senses ọre. I gha rre owa erha mwẹ, ma vbe iye mwẹ kọ, ma gie ma tu egbe ne a khuẹn egbe. Egbe life nọ na hia. Ọ fian mwẹ ma hin owa na. I'm fed up, Dad. I have to go. Akpa mwa boko sẹ obọ ruẹ. Hẹn? Ẹdẹkhae, wa gbe na gbọn khae. Hẹn? Na ya mwẹ khian erha ne ọ ma sẹtin take care ọmọ. Hẹn? Vbọ sunu? Gba mwẹ mu ẹmwẹ kherhe ne uwa vbe tuẹn mu ẹmwẹ, a vbe mu ẹmwẹ ne a vbe viọ ibiẹ ọkpa ye urhu, a vbe ma. Hẹn? Vbe owa erha uwẹ. Wẹ kpe wẹ la owa. Wẹ kpe wẹ la owa. I sẹtin mu ẹkpo mwẹ la owa. I've made up my mind to leave. I must leave. Egbe ẹkpo mwẹ nẹ, ekene ye, evba ni ma ẹre ne ọ mẹ ya ghi ye. Ọ ghi mẹ de gbe tota ye owa na, Baba. So I just have to go, please. Wa la owa. Please, please. I'm sorry. Wait, I'm your father. Sit down. Even though you want to leave, I will just let it be. But sit down forever. My boy. Sit down. I know you are a grown-up boy. Ẹ u khian gie ukpo bọ ruẹ nẹ. But vbe ọ ghi khian vbe tan sẹ ne ọ tan sẹ ne ọ miẹn, I'm still your father. Avbe emwi ne a ya fi ẹre ne ọ zughu vbe ẹko na, ọ vbe si ima ẹkpo rhurhi nẹ. Orhia ni gba mwẹ ye ẹko kẹghe a dee, ẹ i do sa mwẹ ẹko ẹre. For a very long time, I have been keeping this thing, this secret from you. But today, wa ghẹ dẹ ne Osa khare, ẹdẹ na na gba na. Ugbẹn so a vbe miẹn vbe u vbe ye udaẹrẹ iruẹ, u vbe do gu mwẹ guan. Erriọ gu mwẹ guan, erriọ tama wẹ, erriọ wẹ ma ya si mwa, ibiabiẹ ya ye obọ. A ru sẹ, wẹ tobọ uwẹ, uwẹ i vbe do gha ghẹ wẹ, wa ghi nẹ do ya wẹ ya khian ovbi ọmwa. That woman you are seeing today, she's not your mother. What? Baba, vbe a ru tae wẹ Ọvbokhan wẹ, my own mother, she's not my biological mother. 0 over 100. She's not your mother. Ọvbokhan mwẹ nọ. Talk as much. The very day your mother gave birth to you, ẹdẹrriọ ọkpa departed the world. Ọ werriegbe. A wa biẹ ọsotọ, erriọ iye ya wu. I ma emwi ne ọ khian ghi zẹ vbe ẹdẹrriọ. Obalọ vbe erhẹn ne ya fẹ gha ye. Erha iyuẹ, ẹgbẹe ọkpa rrọọ ne ima ma la to keep you. Ne u rẹn khian ọmọ ne a ya kua azọ mu fua. That is why I told you this is your mother. Ne I vbe ya make na mọ. Baba, so hẹn ne a ya kẹrẹ ne a dee. You hid the truth from me. Kugba kẹghe erha mwẹ ne ọ ya tama mwẹ wẹ okhuo na ẹre ye mwẹ. But each time I come back to this house and asked you, tama mwẹ vbe wẹ, okay, no, wẹ erha mwẹ ne ọ khua wẹ mẹ ne ọ ta ẹre ọre. To the extent na erha mwẹ ne ọ khua hiọn mu vbe. You know the fact. Baba, uwẹ na mu ẹmwẹ mwẹ. Uwẹ na, na ya si ẹe. I thought as much, na rhunmwuda iye ne ọ biẹ ọmọ ẹse te uwa ru iran na. You never told me. Iguẹdẹ, a miẹn eve na ya fẹ uwẹ a ye obọ khian owa. Ẹgbo ne uwẹ la aro kevbe usẹ ẹdẹ nẹ na, mẹ ne erha, I rẹn vbe ya. Ne u rẹn khian ọmọ na kua azọ mu fua, ẹre ọ si ẹre ne I na mu ẹmwẹ unu. Today, iyuẹ ọ mudia kẹrẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne I na viọ eve iyuẹ mwa, rhunmwuda ẹfe na ni họnmwẹ na ya fẹ obọ okhuo ni, ẹre ọ la rre. Orhuanmwẹ ọre ọ fian ẹfe na mẹ, ne ọ ma rẹn vbene a ya gbe ẹre na rẹ. Ọmọ, evba ọ sunu na.